Konuşmamı Çerkesçe yapacağım. Ancak konuşmam İngilizce ve Türkçe olarak yansıda devam edecek. Onun için konuşmamı oradan takip edebilirsiniz. Лъытэныгъэшхо зыфэкӏырэ титхьаматэхэр, гъогугъуанэхэр къызэпызычэу чыжьэмэ къарикӏыгъэ тихьакӏэ лъапӏэхэр, тшыпхъугуащэхэр, тшынахьыжъхэр, тшынахьыкӏэхэр, тиныбжьыкӏэхэр, типшъэшъэ ӏэпэӏасэхэр, пстэури Черкес Федерацием ыцӏэкӏэ сэлам фабэ, сэлам гуапэр къышъосэхы, тызэӏукӏэ шъукъеблагъ. Черкес Федыр зыдгъэуцоу илъэсихы хъугъэ. Черкес лъэтэу зыкъэтӏотэшъунэу мы фэдиз адыгэ зы чӏыпӏэ зыдгъуатэрэ уахътэр макӏэу къытэкӏузы, сэ Черкес Федыр сыд мурадэу дгъэуцугъэр? Черкес Федым ихабзэ гъэнэфагъэ зытемыкӏыщтэу тхылъэу хабзэ тхылъым итыхэр, кӏо къихьащт илъэсищым анахь шъхьаӏэу тызтелэжьыхьанэу гугъэ тиӏэхэмэ нэӏуасэ шъуафэсшӏы сиӏэс. Сэ адыгабзэ сыкъэгущыӏэщт, инглизыбзэрэ тыркубзэрэ ма слайдым тетыщт, адыгабзэ зыгурымыӏохэрэмэ акӏэ къасӏохэрэр ягурыӏонэу сэгугъэ. Черкес Федыр сыд тимурадэу зыфыхэтщагъэр? Адыгэр цӏыфыгъэм иныбжь къыдиштэу, ибзэ куур, ихабзэ дахэр, икультурэ даер зэдиӏыгъэу, зыми ичӏыгуи ифитыныгъи емынэцӏэу, гуфит шъхьафитэу, лъэпкъышхоу Темыр Кавказым щыпсэущтыгъ. Тарихъым узхэплъэжьыкӏэ адыгэ чӏыгуми, адыгэ фитыныгъэми бэ къебэныгъэу хэолъагъо. Ау адыгэм а мыхъо-мышӏэм зыгорэщтэ ишъхьэ хихыжьыгъ. Япшӏыкӏутӏурэ лӏэшӏэгъум ятӏонэрэ шэныкъом щыригъажьэу урыс пачъыхьэмэ зяушъомбгъун гупшысэр къызырахьажьэм адыгэ чӏыгум къеолӏэнэу фежьагъэх. Адыгэхэр ячӏыгурэ яшъхьафитыныгъэрэ къяухъумэзэ урыс пачъыхьэмэ илъэс шъищ ехъоу псэемыблэжьэу езэуагъэх. Дунэе тарихъым илъэгъугъэ анахь зао кӏыхьэм къынэуж адыгэ лъэпкъым щэм ехьылӏагъэу 43-рэ лӏыгъэкӏэ, гъэпцӏагъэкӏэ ихэку рагъэбгынагъэ хъугъэ. Джащтэу дунаим итэкъухьагъэ тыхъугъ. Адыгэхэр къяхъулӏагъэ лъэпкъгъэкӏодым къиӏелыжьыхэу непэ къызнэсыгъэми ябзи, яхабзи, якультури ягъэфедэу хамэ хэсымрэ хэкубрыс адыгэмэ азыфагу лъэмыдж пытэхэр ягъэпсэу мэпсэух. Лъэпкъым сыд фэдиз хьазаб къехъулӏагъэми Тхьэм адыгэ лъэпкъыр игъэкӏодыныр идагъэп, лъэпкъыр Тхьэм ишыкуркӏэ мары джыри утыгум ит непэ. Ау непэ дунаим итэкъулӏагъэ тызэрэхъугъэм къыбгъодэкӏэу тилъэпкъ гупшысэ, тибзэ, тихабзэ кӏодыжьын щынагъо зэриӏэр нафэу телъэгъу, лъэгъурэми тыгу егъэмэкӏы. Джа гумэкӏэ тиӏэм къыхэкӏэу дунаим анахь адыгэр зыщыпсэурэ Тыркум Черкес хасэмэ я Федерацияны Черкес Федыр 2020 илъэсым мэлылъфэгъум ипшӏыкӏуим зэхэтщагъ. Черкес Федыр сыд тимурадэу зыдгъэуцугъэр? Апэрэ тигухэлъыр Кавказ урыс зао лъэхъанэмрэ а зафэ зыхэмылъ заом иужьыпкъэкӏэ лъэпкъым къехъулӏагъэ азабым къыбгъэдэкӏэу непэ къызнэсыгъэми дунай цӏыфыгъэр дэгу. нэшъу зэхъулӏагъэ лъэпкъ гъэкӏодыгъэр лъэпкъ гъэкӏодыр шӏэныгъэкӏэ къэдгъэшъыпкъэжьэу нафэу утыгум къитлъхьаныр ары. Лъэпкъ гъэкӏодэу къытэхъулӏагъэр Урысыер апэ итэу тыдэрэ къэралми етгъадэу а лъэпкъ гъэкӏодым непэ къызнэсыгъэм къытӏэкӏигъэзыгъэ тизхигъэныгъэ хьакъ пстэур дгъэфедэжьыным дгъэфедэжьын амалым шӏокӏыпӏэ фэдгъотыжьыныр типшъэдалъхьэу тэлъытэ. Ятӏонэрэ тигухэлъыр. Дунаим тет адыгэ пстэум лъэпкъ гупшысэр къедгъэштэжьэу, чъыерэр къэдгъэущэу, тегъощыкӏыгъэм къедгъэзэжьэу, тикультур, тибзэ, тихабзэ къэтыухъумэжьэу, зедгъэушъомбгъоу къэкӏощт лъэхъаным тисабыймэ акӏэмызыжьын лъэпытэ тедгъэуцожьыныр ары тимурадыр. Ящэнэрэ тигухэлъыр. Адыгэ культурэм идэхагъэ, икууагъэ, дунай цӏыфыгъэм едгъашхэу тыдэрэ лъэпкъыр, тыдэрэ къэралыр арми тазфагу гуфэбэныгъэрэ зэфэшӏуныгъэрэ илъэу тызэкъотэу, тызэгурыӏоу цӏыфыгъэм имамырныгъэ тыдэлэжьэныр ары. Яплӏэнэрэ тигухэлъыр. Тыркум щыпсэурэ адыгэмэ проблемэ апашъхьэ илъхэм Тыркум икъэрал хабзэ дгъэфедэу зэщымыкъутэжьын ыкӏи мыкӏодыжьын шӏокӏыпӏэхэр фэдгъотыныр ары. Ятфэнэрэ тигухэлъыр. Хэкурыс адыгэмрэ хамэ хэсынымрэ язэпхыныгъэ дгъэпытэу дунаим тет адыгэ пстэум изэкъотыныгъэ зэкӏэмэ апэу къыхэтэхы. Адыгэр экономикэу, культурэу, политикэу тыдэрэ къутамэмкӏэ арми лъэмыдж пытэхэр дгъэуцоу лъэпкъым имамырныгъэ хахъоу фэкӏэу тылэжьэныр ары. Яхэнэрэ тимурадыр. Хамэм щыпсэурэ адыгэмэ ялъэпкъ гупшысэ тымыгъэкӏуасэу лъэпкъ нишанэ яӏэ пстэур дгъэфедэу хамэ хэсы адыгэм ихэку игъэзэжьыным зы лъэпкъ, зы хэку тыхъунжьыным псэемыблэу тыдэлэжьэныр ары. Сикъошхэр, Черкес Федым шӏокӏ зимыӏэ ихабзэ гъэнэфагъэхэр ары къасӏохэрэр. Апэрэмкӏэ Черкес Федыр гуфит шъхьафитэу зы федерацие. Тыдэрэ къэралыр, тыдэрэ идеологиер, тыдэрэ политикэр арми ижьау кӏэтэп. Черкес Федым апэ дэдэ къыхихырэр ыкӏи зыфэлажьэрэр изекӏуакӏи, игупшыси, икупкӏэ адыгагъэр, адыгэ лъэпкъыр ары. Тхьэм ипашъхьэкӏэ тыцӏыф, цӏыфмэ япашъхьэкӏэ тыадыг. Тхьэм адыгэ лъэпкъэу тыкъигъэхъужьыгъ, дунаир окӏодыжьыфэу адыгэу тыкъэнэжьыныр ары тимурад закъо тиӏэр. Черкес Федыр джа гупшысэр зыдэрэ къэрал, хабзэ, хасэ, цӏыф псэу, цӏыф куп пстэуми дэлэжьэщт ыкӏи гоуцощт. Ятӏонэрэр. Черкес Федым дин, бзэ, идеологие, политик гупшысэрэ къахэкӏэу цӏыфи лъэпкъи зэхэдз иӏэп. Дунай лъэпкъмэ ащыщ горэ къыхэпхэу зэкӏэмэ анахь бгъэлъэпӏэныр, бгъэлъагэныр гупшысэ тэрэзэу идэрэп. Тыдэрэ лъэпкъыр, тыдэрэ цӏыфыр арми дунаим хьакъэу, ӏахьэу иӏэр зэфэдэу елъытэ. Черкес Федыр цӏыфыгъэм ехьылӏагъэу, лъытэныгъэ шъхьэкӏафэ зэфэшӏыныр, зэфэшӏуныгъэр, хьыкум зафэр, мамырныгъэр къэзыштэрэ хабзэм дырегъаштэ ыкӏи а хабзэм зиушъомбгъунэу дэлажьэ. Ящэнэрэр. Черкес Федым 1142 илъэсым ижъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэ тарихъыр адыгэ лъэпкъым ишъыгъо мафэу Кавказ-урыс зао лъэхъаным къехъулӏэгъэ тхьамыкӏагъор лъэпкъ гъэкӏодэу дженоцидэу елъытэ. Черкес фэдым террор, ӏашэ, зао, къумалныгъэ, бзэджагъэ, шхъуахьэ зыхэлъ тыдэрэ зекӏуакӏэр, тыдэрэ гупшысэр, тыдэрэ бэнакӏэр идэрэп, идэщтэп. Черкес фэтыр лъэпкъымэ азфагу илъ гуфэбэныгъэм, зэфэшӏуныгъэм, зэпхыныгъэм, мамырныгъэм иягъэ езгъэкӏыщт, пыиныгъэм хахъо фэзышӏыщт зекӏуакӏэм, ӏуакӏэм, гупшысэм пэуцужьы. Проблем пстэум демокрациекӏэ, шӏэныгъэкӏэ, акъылкӏэ амал фэбгъотыным дырегъаштэ. Ятфэнэрэр. Черкес фэдым тиныбжьыкӏэхэр мыхъумышӏэ горэм пымыхьэхэу, адыгэ хабзэр ахэлъэу, яжьэ адыгагъэр, адыгабзэр дэлъэу, зыщыгугъужьыхэу, пшъэрылъэ яӏэхэр ащымыгъупшэу ыкӏи агъэцакӏэу, лъэпкъ гупшысэр амыбгынэу, лъэпкъым фэлажьэхэу, цӏыф гъэсагъэ хъунхэм пае амалэ иӏэ пстэур егъэфедэ, ныбжьыкӏэхэмрэ унагъомрэ уасэшхо яфешӏы. Яхэнэрэр. Черкес фэдым лъэпкъым ипчъагъэ игъэбэгъоным имэхьанэ шӏо къыгурэӏо. Лъэпкъ гъэбэгъоным иапэрэ хьалъэбыгъур унагъо дахэ гъэпсыныр ары. Адыгэ унагъо гъэпсыкӏэр къиухъумэу лъэпкъым ипчъагъэ игъэбэгъоным фэлажьэ ыкӏи а гупшысэр зиӏэмэ адырегъаштэ. Яблэнэрэр. Черкес фэдым черкес гущыӏэм къыригъэкӏырэр адыгэр арыми, Темыр Кавказ лъэпкъыхэр зы унагъом ицӏыфыхэу елъытэ. Темыр Кавказ лъэпкъыхэр зызэкъоуцожьыкӏэ яхэкуи, якультури, яхабзи къяухъумэжьыщтэу егупшысэ. Черкес фэдым 1390 илъэсым жъоныгъуакӏэм ипшӏыкӏузырэм Темыр Кавказ лъэпкъыхэр зэкъоуцоу къэралэ ягъэуцугъэ Темыр Кавказ лъэпкъ публикэм осэшхо фешӏы. Ай къыбгъодэкӏэу жъоныгъуакӏэм ипшӏыкӏузырэ мафэр лъэпкъ фитыныгъэ байрамэу утыгум къырилъхьагъ ыкӏи дунаим ригъэкъугъ. Жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэ мафэр илъэс къэсэу мэфэкӏэу егъэфедэ, адыгэ тарихъыр ныбжьыкӏэмэ ащымыгъупшэным фэлажьэ, фэбанэ. Ябгъунэрэр. Черкес фэдым адыгэр лъэпкъэу дунаим тетыщтмэ, а амалыр зыщигъотыщт чӏыпӏэ закъор лъэпкъым ежь ихэку шъыпкъэр арэу егупшысэ. А гупшысэр къиушэтэу хэку гъэзэжьыным дырегъаштэ ыкӏи дэлажьэ. Хэку гъэзэжьын ӏофым экономикэр къыдиштэу, политик амал фэбгъотыныр зэкӏэмэ апэ къыхехы. Урысыем дунаим итэкъухьагъэу щыпсэурэ адыгэ пстэумэ паспорт къаритынэу пшъэдалъхьэ иӏэу егупшысэ. Япшӏэнэрэр. Черкес фэдым дунай псо адыгэ хасэр апэ итэу, адыгэ хэкум тилъэпкъэгъумэ агъэӏорышӏэрэ лъэпкъ хасэмэ язэрэщыт, яхабзэ гъэпсыкӏэ, амалрэ фитыныгъэ яӏэхэр къыгурэӏо, ай фэшъуашэу адэлэжьэнри имурад. Япшӏыкӏузынэрэр. Черкес фэдым дунай псо цӏыфыгъэм къызэдиштэрэ хабзэмрэ адыгэхэр зыщыпсэухэрэ къэралмэ яхабзэ гъэнэфагъэу темыкӏэу, шӏэныгъэр апэ ригъэшэу, гуфит шъхьафитэу лэжьэныр ихабз. Япшӏыкӏутӏунэрэр. Черкес фэдыр, адыгэ культурэр, Адыгэ хабзэр, адыгабзэр къиухъумэным, игъэбаеным, хахъо фишӏыным, зиушъомбгъуным, тиныбжьыкӏэмэ хэдзыгъэ имыӏэу къафэдгъэнэжьыным дэлажьэ ыкӏи а гупшысэр зыхэлъ цӏыфи хасэ пстэуми ӏэпыӏэгъу афэхъуныр, адэгощэныр, адэлэжьэныр къыхехы. Япшӏыкӏущырэр. Черкес Федыр адыгэ культурэр дунаим ригъэшӏэным, адыгэ лъэпкъымрэ адрэ лъэпкъмэ азыфагу гуфэбэныгъэрэ зэфэшӏуныгъэмрэ илъыным дэлажьэ. Япшӏыкӏуплӏырэр. Черкес Федым адыгэ лъэпкъым ипашъхьэ илъ проблемхэмэ политикэр хэмытэу, политикэм иамалхэр умыгъэфедэу шӏокӏыпӏэ фэмыгъотышъущтэу егупшысэ. Арзы политикэр зыгъэӏорышӏэрэ унэшъошӏэ купмэ агуригъаӏоу лъэпкъым ипроблеммэ къэрал хабзэр илъапсэу амал афигъотыным дэлажьэ. Япшӏыкӏутфырэр. Черкес Федыр хэкурысымрэ хэхэс адыгэмэ язэпхыныгъэ игъэпытэу, адыгэ пстэур зэкъотэу, зэгурыӏоу, зэдэлэжьыным, зэдэлэжьэным фэлажьэ, фэбанэ. Лъэпкъым хахъо фэзышӏыщт тыдэрэ ӏоф, тыдэрэ къутамэр арыми, тиакъыли, тиамали, тиахъщи, тигупшыси зэхэтлъхьэу, зым ӏэпызрэр адрэм къиштэжьэу, лъэпкъ шӏэжьым тыфэлэжьэныр зэкӏэмэ апэ къыхехы. Япшӏыкӏухырэр. Черкес Федым шӏэныгъэм осэшхо фешӏы. Шӏэныгъэлэжь цӏыфэу тиӏэхэр дгъэбэгъоныр, шӏэныгъэлэжьэу тиӏэми гурэ псэрэкӏэ ядэӏэпыӏэныр, ящыкӏагъэхэр афигъэцэкӏэжьыныр пшъэдэлъхьэу зыфишӏыжьэу елъытэ. Япшӏыкӏублырэр. Черкес Федыр адыгэхэмрэ Темыр Кавказ лъэпкъхэмрэ апыщагъэу ӏоф зышӏэрэ федерацион хасэ пстэур зэкъоуцожьэу зы конфедерацион агъэуцумэ лъэпкъ ӏофмэ нахь ашӏэхэу амал афягъотыщтэу егупшысэ ыкӏи а гупшысэр игъэфедэным дэлэжьэнэу зэрэфэхьазырыр къыхегъэщы. Черкес Федым ишэн-хабзэхэр джахэр арых. Джы анахь шъхьаӏэу тапэ илъэсым кӏо гупшыси прожекти тиӏэр бэ, ау анахь шъхьаӏэ тызпылъыщтхэр къэзгъэунафэ сикӏас. Апэрэр къэралым иамал игъэфедэу адыгабзэу Тыркум телевизион къутамэ щыӏуаргъэхыным зэщ хэмылъэу дэлэжьыщт. Ятӏонэрэр. Джыри Тыркум адыгэхэр анахь зыщыпсэурэ къалэхэм къэралым иамалхэр игъэфедэу черкес культур унэхэмрэ музейхэр щыӏургъэхыным телэжьыхьащт. Ящэнэрэр. Адыгэ тарихъым телэжьыхьэхэнэу шӏэныгъэлэжь куп зэхиугъуаеу архив пстэур иуплъэкӏущт, къогъум къыкъонэжьыгъэ тарихъ мытхыгъэхэр утыгум къырилъхьэу тхылъэу къыдигъэкӏыщт. Яплӏэнэрэр. Зихэку зыбгынагъэ хамэхэс адыгэмэ Урысыем паспорт къаритынэу, хамэхэс адыгэхэр Урысыем ежь ифедерал хабзэ зэритхагъэм фэдэ къэралыгъу лъэпкъэгъу илъытэным шӏэныгъэрэ демократиерэ игъэфедэу дэлэжьыщт. Ятфэнэрэр. Дунэе псэу хамэхэс хасэ зэхэтщэн, гупшысэр утыгум къырилъхьэу илъэпкъэгъумэ аригъэӏущт, а гупшысэм къыдэхъущт хъугъэ-шӏагъэм фэшъуашэу зекӏощт. Джары кӏэкӏэу къэсӏощтыр, Черкес Федыр тӏэкӏу нэӏуасэ шъуфэсшӏы сшӏоигъуагъ.